Hai teman-teman. Wah, hari ini kita unboxing mainan lagi. Di sini ada kereta api baru, teman-teman. Tapi sebelum kita buka kereta apinya, kita buka dulu mainan mobil-mobilan, teman-teman. Wah, semuanya di dalam kotak nih. Langsung saja kita unboxing, teman-teman. Kita keluarkan dari kotaknya. Wow, mobil truk tangki. Di case truk tangki, teman-teman. Wow, keren. Di belakangnya ada tangga. Warna putih truk tangki. Wih, mantap. Wah, ini di dalamnya mobil-mobilan berwarna merah, teman-teman. Di case. Langsung saja kita unboxing. Wow, red color. Mobil tangga. Mobil tangga punya pemadam ini, teman-teman. Wow. Wih, keren tangganya, teman-teman. Wow, bisa diperpanjang nih tangganya. Bisa ditarik. Mantap. Wih, keren. Mobil pemadam kebakaran. Wow, yang ini di dalamnya mobil-mobilan berwarna kuning. Langsung kita buka, teman-teman. Wow, yellow color. Mobil box. Mobil truk box, teman-teman. Truk box DHL. Wow. Wow, boxnya bisa dibuka nih, teman-teman. Wih, mantap. Mobil truk box. Wah, di sini ada mainan motor-motoran, teman-teman. Motor Vespa. Wow, mantap. Warna orange kombinasi dengan warna putih. Di belakangnya ada box. Motor-motoran delivery nih, teman-teman, untuk mengantar makanan. Vespa. Wow, cakep. Nah, selanjutnya kita unboxing kereta api terbarunya, teman-teman. Wow, train. Artinya kereta api. Wah, kereta apinya berwarna merah kombinasi dengan warna oranye, teman-teman. Wow, ada mainan alat berat konstruksi juga. Oke. Sekarang kita merakit rel kereta api dulu agar kereta apinya bisa berjalan, teman-teman. Nah, kita sambung-sambungkan seperti ini. Nah, rel kereta apinya sudah kita rakit. Semuanya sudah terpasang, teman-teman. Bentuknya bulat. Wow. Sekarang kita letakkan kereta apinya. Warna merah kombinasi orange. Wow, keren. Ini gerbongnya, teman-teman. Wow, ada bulldozer. Kereta api membawa bulldozer ini. Mantap. Wow, ada juga ekskavator, teman-teman. Ekskavator beko keruk tanah.
Wah, kereta apinya sudah siap teman-teman. Keren, kita nyalakan dulu. Wow, mantap. Keren sekali teman-teman. Widih. Kereta api membawa alat berat konstruksi ini teman-teman. Ada bulldozer dan ada juga ekskavator. Wih. Cakep.